Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 5, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam khalah Kawl ralkap umter ding by DL Senling. Palik pakhat an kap that. Ralhrang in Thailand mipi inn an kap siat. Pau peng ah ralhrang in mipi 16 an that. Mokok peng ah ralhrang 20 hnak in mal lo an thianfai. Refugee hrangah US ruahsan ding a um nawn lo ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam khalah Kawl ralkap umter ding by DL Senling. Chin ramkulh Hakha le Tidim mi Kawl ralkap an um vekin Falam khalah Kawl ralkap umter ding timi thu ah rinsanmi DL Senling cun a hnuai lam vekin a sim. Hakha le Tidim vekin Falam khalah Kawl ralkap umter sal mai uh. Cule nitin mipi i ṭulmi banking system le cozah zung pawl an nung sal lawngah Falam khuapi ah mipi an kir fang ding. Mipi um lonak khuapi cu a thimi khuapi a si ko. Mipi an lut cun election tla tuah a thei ding. Cutin rampi budget khi Falam in a dawk thei ve sal ding i a dam lonak in a nung hlunhlo sal ding a si. Milai cun ruah sual, ti sual tikah rem awk lo li cio a si ko. Di khi tum ta cangmang ti ding a si lo. India cozah, kan rampi le Chin ram dinhmun zoh in survival lamzin hril thiam a ṭul ding. 2021 vekin 2025 ahcun politic fehpi a ngah nawn lo. Tu boruak dinhmun zoh tikah a dik le dik lo timi hnakin khuimi sawn kan mipi le khuaram hrangah a ṭha sawn pei tin hril thiam a ṭul caan a si. Hakha le Tidim vekin Falam khalah election a um tengteng kan ṭul. Cumi ding cu mipi an kir a ṭul hrimhrim. Mipi an kir ding cun a cozah zung pawl an on thei sal ta a ṭul. Cu lo cun Falam a tlu sal pang thei tiah rinsanmi DL Senling cun a tlunlam vekin a sim. Palik pakhat an kap that. Kachin ramkulh Phakan peng Yuma khua ah KIO palik pakhat kah a tong i a nunnak a liam tiah Phakan thuthang hrampi pawl in an sim. Mizan sun December ni 4 zan ah Phakan peng Yuma khua Sui Ceu Sawng Satu dawr kiangah mipa pakhat kah a tong i a thih thu. Cui mipa i ruak cu tuizing lamah KIO KIA ralkap pawl in cakphelnak an tuahmi ah Sikmu khua i um Awng Ta Phiu ti i kawhmi, Awng Dan ti i kawhmi KIO ralkap i palik pakhat a si thu theih a si. Phakan thuthang hrampi an sim dan ahcun ziang ruangah kah a tong ti cu kan thei lo. KIO palik a si ti cu a dik ko. Himi cu dothlennak tuahtu lam khal in an nemhnget ve. A sungkua thawn a naihniammi dothlennak tuahtu lam in a nemhnget. Zan hrawngah kah a tong si ding tin kan zum. Zing lamah ruak cu zin i feh suksotu pawl in an hmu. A ruak cu a sungkua umnak inn ah an phur zo tin an sim. Cuti kah a tonnak in a hngawng ah cerek i a ngahnak hriamhma ruangah a nunnak a liammi a si. Hriamhrei fete in kah a tongmi a si ding tin annih cun an rel bet. KIO palik kah a tonnak Phakan peng Yuma khua cu Phakan le Sikmu fehnak zinpi ah a um i cui hmun ahcun ralhrang kawngsil ralkap le KIA KPDF karlak ah tu le tu do awknak a suahnak hmunram a si thu theih a si. Ralhrang in Thailand mipi inn an kap siat. Myanmar ralkap le KNU ralkap karlak do awknak a suak hnu in Thailand ram Tak ramkulh Mae Sot khuapi i ummi mipi inn pakua cu ralthuampi cerek pawl in a tlak ngat ruangah a siat. Hi thil thlengmi pawl ruangah Mae Sot khuapi um Thailand le Myanmar ramri checkgate cu zarhkhat sung an khar thu kilhimnak ministry Natthaphon Naphanat in thu a than. Myawaddy peng Minle Pan khua kiangah Myanmar ralkap number 22 division le KNU ṭammaha 6 karah do awknak a suak tiah ramri thuthang hrampi pakhat in an sim. Ralhrang kawngsil ralkap sungtel minung 25 pawl in hriamhma an ngah ruangah ciaphian hnaṭuannak Suikuku i ummi building tum zetmi pakhat cu Myanmar ralkap pawl cun leilam sizung hrang an hmang tiah theih a si. Minle Pan khua kiang do awknak sung i ralthuampi cerek pawl cu Thailand lamah a tlak ruangah tualsung mipi inn pakua a siat. Thailand ralkap le khua ukbawi pawl cun thil thlen dan an cakphelmi ah inn par le thiamwai sungah 5.56 millimeter, 7.62 millimeter tlunah 60 mm mortar cerek kuaimi pawl an hmu. Hriamhma ngahtu ralkap pawl cu sizung ah an kuat i KNU ralkap pawl in khansit sakhan pathum an control lai. Thailand ralkap lam khal in ramri tluan tin ah ralring cia ṭhepṭhep in an um hai thu ramri thuthang hrampi pawl in an sim. Thailand ram sung i cerek a tlak a si len Thailand ralkap pawl cun ralrin peknak ah an kap let sal i A ṭul a si ahcun hmunram um mipi pawl khal hmun himnak lamah thawnter dingin kan tawlrel ding, tiah Natthafun Naphanit in a rel. Anih cun Thailand ralkap pawl cu Mae Hong Son le Tak ramkulh pawl ah famkim zetin timtuah cia in an um, tiah a rel bet. Cuvek in tuizing November ni 5 zinglam nazi 11 le minit 40 ah Minlet Pan khua kiang ih do awknak a sosan hnu Myanmar lam in an kahmi ralthuampi cerek cu Thailand ram ih a tlak puak ruangah Thailand ram ih mi pakhat hriamhma a ngah. Hi hriamhma ngahtu Thailand rammi cu kum upa lam mipa pakhat a si ih a inn sung ih a um lai ah Myanmar lam in an kahmi ralthuampi cerek puak kuainak in hriamhma besia zet a ngah thu theih a si. Thailand ralkap pawl siseh, Thailand thuneitu pawl siseh, an zaten an thleng ih ralthuampi a tlaknak hmun cu record an tuah, tiah Thailand le Myanmar ramri rallam thuthang hrampi in an sim. A liamcia December ni 1 zan nazi 9 le minit 30 ah Myanmar ram lam ih an kahmi cerek pawl cu Thailand ram Mae Sot peng ih um khua pakhat ah a tla ih kum 67 mi Thailand rammi pitar pakhat cu a ke lam ke ah hriamhma a ngah. Cuih hnu in Thailand thuneitu pawl cun hriamhma ngahtu Thailand pitar pakhat an va zoh hnu in Mae Sot sizung ah an phurh thu theih a si. Thailand ralkap pawl cun Myanmar ram lam ih kahmi ralthuampi cerek pawl Thailand ram lam ih a tlami thu thawn pehpar aw in Myanmar ram lam ah dan vekin an dokalh thu ca an kuat zo ih Thailand le Myanmar ramri tluan cu kilhimnak khaukhah sinsin in an tuah, tiah ramri thuthang hrampi cun an sim. Pau peng ah ralhrang in mipi 16 an that. Makui ramṭhen Pau peng ah thlakhat sung ral hmainawktu ralhrang ralkap pawl in tualsung mipi 16 cu an kai in pawngsual hnu ah an that. Cuih tlunah khua 10 ih tualsung mipi inn 80 tlun khal meisa urkang in an siatsuah thu Pau peng Humanitarian Affairs Department ih ṭuanvo neitu in a sim. November thla khan Pau peng sung um khua pawl ah ralhrang le khuasung um Biusawṭhi pawl kom in ral hmai an nor. Cuih ral hmainawktu pawl cun khuasung mipi inn urkang in siatsuahnak, mipi pawl pawngsualnak, mipi pawl kai in tualthahnak le khuasung ah palpua bom pawl kamnak ruangah mipi siatsuah le nunnak liamtu an um thu theih a si. Hi ral hmainawktu ralhrang ralkap pawl ih mi kaihkhihnak le tualthahnak pawl ruangah mipi 16 an thi ih vanzam ralthuampi pawl thawn kahnak ruangah hriamhma ngahtu mipi 19 an um. Cuih tlunah kaih a tongtu hi mipi 15 an si ih palpua bom palngal ruangih kutke sungraltu mi panga le pawngsual tongtu pakhat an um thu theih a si. Cuih tlunah ralhrang ralkap pawl hin Pau peng ih um khua pawl ah November thla sungah jet fighter thawn vanzam donak ṭum kua, Y-12 vanzam thawn donak ṭum 47, parachute thawn vanzam donak ṭum 14, gyrocopter thawn vanzam donak ṭum 11 le ralthuampi kah ih donak ṭum 21 tiang an tuah thu theih a si. Ralhrang ral hmainawktu pawl cun khua pawl ah hin pehzom rori in ral hmai an sial peh bet vivo ih mipi inn urkang ih an siatsuah vekin mipi pawl parah pawngsualnak le an kaih hnu ih an thah hngai tlunah vanzam in bom thlak donak ruangah mipi 16 an thi, tiah Pau peng Humanitarian Affairs Department ih ṭuanvo neitu in a sim. Cuih ralhrang ral hmainawktu pawl cun khua 10 sung ih mipi inn pawl le raltlan beunak sakhan pakhat mei ur in an siatsuah ruangah mipi inn 85 le raltlan pawl beunak thlam 30 a kangral thu theih a si. Ralhrang ralkap le Biusawṭhi pawl cun mipi parah dan puakternak sosang sinsin ih an tuah ruangah mipi pawl zaten vanzam ralthuampi ṭihnunnak pawl cu a caan khelte thusuah thuthanmi pawl thlun cio dingah Pau peng Humanitarian Affairs Department le kiangkap harsatnak thawn a pehparmi management hmunpi in mipi hnenah zaangfah dilnak an nei. Mukuk peng ah ralhrang 20 hnak in mal lo an thianfai. Mukuk peng ah ralhrang kawngsil ralkap le PDF kongkhawm ralkap karlak ah pehzom in do awknak a suak ih, mizan sun December ni 4 zing ah ralhrang kawngsil ralkap pawl in vanzam in bom an thlak thu khuasung um mipi pawl in an sim. Khuapi sung um mi pakhat ih a rel dan vek a si le ralthuampi kah thawm siseh, ralthuam fate on thawm pawl kha kan thei. Ralhrang kawngsil ralkap lam ih an nor ruangah PDF pawl in an rak kap ve tiin kan ruat. Mizan zing nazi 7 hrawng khalah ralthuampi kah thawm kan thei. Himi cu ralkap pawl in khuapi sung ihsin an kahmi a si tiin a sim. Mukuk peng Bawma khua kiangah December ni 3 sun ah do awknak a sosang tuk ih, mizan sun December ni 4 zinglam nazi 1 hrawngah khua kiangah ralhrang pawl cun jet fighter hmangin bom an thlak thu khuami pawl in an rel. Do awknak a suahnak hmun cu Mukuk khuapi nitlak lam khuapi lengah a si. Ralhrang Kawngsil ralkap pawl umhmun an khuarnak hmunhma pawl ah PDF pawl khal in drone thawn bom an thlak. Ralhrang pawl cun ralthuampi tlunah vanzam tiang hmangin bom an thlak. Hmunram um mipi pawl cu ralring zet in kan um, tiah Mukuk khuapi nitlak dunglam ummi pakhat in a rel. TNLA thawn kahcawlnak lungkim tlangnak an neih hnuah ralhrang kawngsil ralkap pawl cu November ni 29 zan ah khuapi sungah an lut. Pitu Sit ralkap training ṭhehsuaktu ralkap thar pawl telin ralkap thazaang 1000 an tel ih Mukuk khuapi sizung, tlawng, bawlrawn pawl ah ralthuampi an bun ih umhmun an khuar. November ni 30 zan ahcun ralhrang kawngsil ralhmai nawr hrekkhat cu Mukuk khuapi leng ih ralhmai an nawr ruangah PDF le komkhawm dothlengnak tuahtu ralkap lam in an rak do. TNLA in khuapi an suahsan hnu a ṭumkhatnak do awknak ah ralhrang kawngsil ralkap lam a thimi hi minung 20 hnak in mal lo an si, tiah thuthang pawl a suak. Cuih hnu in ralhrang kawngsil pawl cun ralthuampi an kah vekin hmunram um tualsung mipi inn hrekkhat khal an urkang. Ralhrang kawngsil thawn kahcawlnak lungkim tlang hnu in TNLA ralkap pawl in khuapi an suahsan ko nain Mukuk peng sungah ralhrang ralkap le PDF karlak do awknak a suak peh lai men thei, tiah khuami pawl in an sim. TNLA in Mukuk khuapi kan suahsan ding, tiah October thla ni 29 sun ih thu an rak suah hnu in Mukuk khuapi kan kilhim ding ti Mandalay ramṭhen sung ih PDF battalion pawl tlunah a ngia battalion kiangkap pawl cu khuapi kiangkap ah an thleng. TNLA lam cun khuapi cu ralhrang kut sungah an ap ih dothlengnak tuahtu pawl kom pawl cu meithal kap puak lo dingin an sim. Curuangah PDF le dothlengnak tuahtu ralkap pawl cun khuapi suahsan in khuapi leng lamah dung an sip ko nain ralhrang pawl cu khuapi leng suak in ralhmai an nawr ruangah PDF pawl in an rak domi a si. Tufang ahcun ralhrang kawngsil ralkap lam cun Mukuk khuapi hmun hrekkhat ah ralthuampi pawl an bun ih do awknak a suahnak hmun lamah an duhtawk in an kap, tiah hmunram um mipi pawl in an sim. Refugee hrangah US ruahsan ding a um nawn lo. Afghanistan, America ram ah beunak hawl in raltlan pakhat in meithal kap puaknak ruangah America ram ih an rinsan zetmi ralkap minung pahnih pawl in nasa tak in hriamhma an tuar. Meithal thawn kah tong ralkap minung pahnih lakah pakhat a thi ih pakhat sawn cun hriamhma besia zet in a tuar. Hi thu ruangah America President Donald Trump cun ram 19 ih raltlan zaten America ram sung luh theinak hmuahhmuah a kharphit thluh. Cuih sungah Myanmar ram khal a tel. Neta ram 11 sung ih raltlan pawl khal America ram sung ih um theinak phih thluh dingin hmalaknak nei rero a si, tiah AFP cun December ni 4 zinglam ah an tarlang. December ni 2 sun America rammi le immigration lam ih ṭuanvo laknak hmunpi USCIS website ahcun America ram sungah beunak hawl dingin dilngennak a tuahtu refugee in America ram sung lut tumtu ram 19 pawl cu America ram sung lut thei lo dingin lamzin phihsak thluh an si. Dilngennak a tuahtu pawl khal hnonsak thluh an si. Refugee in America ram sungah an lut thei nawn lo ding. Cuih tlunah ram 11 sung ih refugee pawl khal cohlan an si nawn lo ding. Neta khalah refugee an cohlang nawn lo ding, tiah immigration lam ih ṭuanvo laknak hmunpi USCIS cun anmai website ah an tarlang. Hi thusuahnak ruangah America ram ah beunak hawl ih dilngennak a tuahtu 150,000 hrangah ruahsannak a um nawn lo tlunah Joe Biden san lai ah amah khan an rak pekmi minung 50,000 pawl hrang khalah ruahsannak a um nawn lo. Afghanistan ralthuam kai ruangah America ralkap minung pahnih hriamhma an ngah hnu in President Donald Trump cun Ministry of Home Affairs Secretary Kristi Noem thawn tong aw in thurelnak an nei ih America ram sung luttu ding hmuahhmuah phih thluh dingin thu a pe. USCIS thuphuangtu Matt Hunn cun America ram sung ih um theinak kan pekmi hi canvo kan ngah duh ruangah a si lo. America ram cu minung nunnak ruat in caan ṭha kan pek sawnmi a si. Curuangah America ram sung umtu pawl dinhmun in a ṭha ti hmanah a ṭha thei bik ih um ding nan si, tiah a sim. Donald Trump in a ṭum hnihnak president a ṭuan thawk ihsin tui 2025 kum thawk ah ram 19 sung ih mipi pawl cu khualtlawng theinak pawl a rak phihsak. Cuih ram 19 ih mipi pawl hrang green card khal an pe duh nawn lo. Ram 30 pawl khal phihsaknak tuah dingin an tawlrel rero lai. Mai nunnak hrang ih ṭihnung zetmi ram 19 sung ih khualtlawn an khamnak pawl tla cu Myanmar, Afghanistan, Chad, Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan le Yemen pawl an tel. Cuih tlunah Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan le Venezuela ih mipi pawl khal America ramsung luh theinak an phihsak. Joe Biden san lai ih America ramsung luttu pawl khal fumfe zetin hliakhlainak tuahsak dingin thupek an suah zo, tiah USCIS cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.